Okobwatia ase agoteba ng'a goikerania rituko eriga ria Mashujaa nigo omoseneta bw'ecounty eyio ya Nyamira anyare koba kagosanga nabamenyi korwa ase ensemo eria ya Nyansiongo ime y'ensemo y'ebunge ya Borabu ecounty eyio ya Nyamira. Gokwana ase ensemo eyio nigo bono aire ribaga erio na kobamanyia abamenyi ba Nyamira kobwata chikura buna enchera eyemo yogochia koenekia buna ngoikerania bare kobeka oborai obuya. Nigo boigo anyare koba gagokwanera omoswada oyio orachie koba gokobekwa ase ebunge eyio, gokonya baria babwate oborema komentwa eng'eria ase ensemo eyio agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Chingaki Abakenya bagendete gochengera rituko ri'abanyangongo, me ekaunti ya Nyamira nigo omoseneta okong'a omogeni asanga nabamenyi be chinsemo chia Nyansiongo. Gokwana nigo aira ribaga eri gokwanera abamenyi b'ekaunti eyio kobwata ekura chingaki echi bagendete kweroberia ase obochori oboke. Ninaona kwamba ripoti ya IEBC inasema kwamba Nyamira sisi ndio tuko nyuma kabisa kwa maneno ya kushika kura, lakini nataka niwachie watu wa Nyamira kwamba shida sio kwamba hatutaki kuchukua kura. Vile mnajua tuko na by election constituency ya Borabu, tuko na by election constituency ya North Mogirango, tuko na by election constituency ya West Mogirango. Kwa hivyo constituency peke yake ambaye watu wana register, I hope nasema ukweli bwana DCC, ni Kitutu Masaku. Kwa hivyo tunawaomba wakati tutamaliza maneno ya kufanya uchaguzi wa hizo wodi zenye ziko constituency tatu, bado maneno ya kushuka kura itaendelea. Nonya nabo, nigo aboria abamenyi b'orogongo rwa Nyamira kwenekia omorembe chingaki echi chi'obochori oboke. Twake chikura chi'omorembe ase chiconstituency echi isato, ne chi by election echi chire ase chiwodi isato, abanto aba bonsi pi nabaminto, momanyete oyo motagete, mokore siasa y'omorembe ebwate obotoereru, ntoigwe buna segi chiaba, ekiagera togokora bado tokoirana nkaa buna abana ba nkaa igaa. Boigo, nigo akwanire igoro y'ebonasi enke y'ekemeri gi'echae, ase korende aerere emeroberio y'okoira omoswada ase ebunge, erio gokora amaonchorerio. Mazungumzo ya maneno ya chai. Sisi kama wakulima wa chai, hata mimi ni mkulima, niko na namba, hata mimi nagia bonus yangu imekuja kidogo. Hapo tunazidi kuweka malilio yetu kwa serikali. Tunataka kuomba serikali vile imesaidia wakulima wa miwa, ikawawekea pesa 1.7 billion kuenda kuwasaidia kuwapatia kitu tunaita bonus. Watu wa wakulima wa maziwa wamewekewa pesa, wakulima wa kahawa pia tunataka ihakikishe kwamba imeweka pesa. Okong'o nigo kia buna nigo amonchoria arorekanete ase richiko riarentetwe nere munya erio riabete rigotuguterwa are ase korende bono barachie komorekera eserikali richiko yabegete erikwenekia omoremi ngokonyeka are. Mheshimiwa Munya alikuwa ameleta reform ya chai, lakini hiyo sheria tena ilibadilishwa baada ya hii serikali kuchukua watamu wa uongozi, walileta mabadiliko tena, wakatoa ile minimum price ilikuwa imewekwa na Mheshimiwa Munya. So inabidi turudi tena tuangalie hiyo sheria iliyoletwa na hii serikali yenye iliyoko sasa ibadilishwe, ndio mkulima aweze kupata bonus. Boigo nigo agokera serikali ase ogosira abanto baria bamenyete na oborema korende nigo aria eira yogoikia omoswada bosio bw'ebunge erigokinia ekerengo gi'echibese chiabagotu. Vile umezungumza hapa kwa niaba ya walemavu, tunashukuru serikali kwa ile pesa inawapatia, lakini nimeweka mswada bungeni usawa une serikali emende chibesa chiri chikoendese abagotu na abalemavu chiri chiri bwibere chitire chigende chiri bwinye kiaro obogima bwakong'ire. Nkoripoteria egetaseni gia Nsoko TV korwa ase ekaunti ya Nyamira, erieta riane Diana Ndemo.